La auscultación es el método más usado de evaluación cardíaca en medicina veterinaria debido a su gran utilidad. Se realiza en el examen clínico general y tiene especial importancia cuando se detectan anormalidades dentro del mismo o cuando el paciente tiene un historial de alteraciones del sistema cardiovascular. Podemos ubicar el corazón entre el tercer espacio intercostal y la tercera costilla, a la altura del codo. La auscultación debe realizarse en un ambiente tranquilo para que el animal esté relajado y se puedan escuchar los sonidos. Se deben incluir ambos lados del tórax. La auscultación nos ayuda a determinar la frecuencia cardíaca, evalúa la intensidad y características de sonidos cardíacos, incluyendo presencia o ausencia de ruidos como soplos. Vamos a escuchar dos tonos que corresponden a la sístole, es decir, el cierre de las válvulas auriculoventriculares, y el otro que corresponde al final de la sístole y comienzo de la diástole, es decir, el cierre de las válvulas semilunares. Mientras que en grandes especies se pueden identificar las diferentes válvulas cardíacas, en pequeños animales no es posible esto porque la zona es muy pequeña. La frecuencia se refiere al número de latidos que el animal presenta en un minuto. En este animal es de 70 latidos por minuto, lo cual está dentro del rango que en caninos de raza grande está entre 60 a 90 latidos por minuto. No se encontró ningún aumento en la intensidad, disarritmias, arritmias ni ruidos cardíacos como soplos, por lo que se concluye que el animal no sufre de ninguna alteración o patología del sistema cardíaco.